City ni phai sir kep arni nijangkar biang satgang Kramsa arong Ingdeng kripli aphong Kramsa nok-hum Amei amahang kethek arni katalon pon. Lapen long bi Kramsa hinpen Kramsa nok-hum Amei alama pangjar pon. Labang so phi Kramsa nok-hum elong keklembarim kalita tuma phan chikimo pon. Pini Halloween kedo Kramsa nok-hum tum an chepang rumsi rad Amei padupon. Labang so me long President Lombi Kramsa lapen Secretary Mon Kramsa tum ahin pen patre piponsi mesen pen Ingdeng kripli Kramsa nok-hum Amei amahang kethek arni mesen pen pachun pon. Nili tum pini ke Kramsa nok-hum Ingdeng kripli amahang kethek arni lo. Lapen nili tum headquarter ke dak satgang Kramsa rong. Sini tum office asa hem long si to dap ada baisir cap pen tum lama ingthur pon lo la pen ingthur pon da phi ni tum ka siki muang deng ni tum long pen ka cikak tang kita korte kita punu noren Kramsa pan pen cenglok ajo kala banda la pen pu lang lok so jola puson ar pen ana munit tum dolo silang tum pan ciki mu pon lo arnam angnu alang tum arna malong sme puthot ahir me pelong hunang ni to phan ahir me hang pon popusi apani tum Ingdeng krepli pini ke chokar ni lo la sini tum pun lang lokso kasojan hamren chitung langso di phu jola son sini tum pini ong ada sitame bahini ni an sini tum chihang chot pen siwang lo apani tum program ke non la mai ki chi ni kanak sot alam tingki chi than pon po la ni to program pi mane apur ke mo ke tok tang do lahai ni son sini tung pe klang ji ma lahai lam si sin ki pon po aning kan wang kala puson nang aning kan wang pon bom aning kan wang tani tum la tarik sir kep ciklion sir kep lu tang te ni tum la son ka chiki muang deng do la pe ni tum thang sai hem office along sini tum kai ta do pon bom